بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Имам аль-Бухарини «Адабуль Муфрад» деген китабында 419-чу хадисге джетгенбиз. Аллахны келечисини заманында, Аллахны келечиси да алай тургъанлай, бир муслиман адам бир муслиман адамгъа аманла айтып, аманлады, дейди. Ол бири да тынгылап тургъанды, анга джууап этмейин, сёз айтмайын. Аллахны келечиси алайда олтуруп къарап тургъанды. Сора ол тынгылап тургъан бир кесекден ызына бурулуп, ол аман айтханнга кеси айтханыча аманланы айтды ызына. Сора Аллахны келечиси ёрге туруп, алайдан кетген этди. Сора сахабаланы бири барып соргъан этди: «Эй Аллахны келечиси, ол аман айтхан сагъатда алайда туруп турдунг да, ол бири джууап бергенлей кетип къалдынг», — деди. Сора Аллахны келечиси айтды, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ол адам аманла айта тургъан сагъатда, — дейди, — биринчи мёлекле бар элле, — дейди, — алайда, ол муслиман къарындашы тынгылап тургъаны себепли, ол тынгылап тургъан ючюннге джууап берип бара элле, — дейди, — мёлекле ол аман айтханнга. Сора, — дейди, — ол тынгылап тургъан ызына аман айтып башлагъанында, мёлекле кетип къалдыла, — дейди, — алайдан. Мёлекле кетгенлеринде алайдан мен да турдум да, кетдим да къалдым алайдан», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам. Магъанасы неди? Муслиман адам муслиман адамгъа аман айтмайды. Бири аман айтса да, ол бири тынгылап турургъа керекди. Тынгылап турса, не болады? Мёлекле аны ючюннге джууап берген этелле. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «سباب المسلم فسوق وقتاله كفر», — деп. Муслиман адамгъа аманла айтхан, аманлагъан, ол фасыкълыкъды, дейди. «وقتاله كفر», муслиман адамны ёлтюрген, къанын тёкген, ол куфрду деп, бир да уллу гюнахды деп, алай айтханды, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «Бир адам бир адамгъа „Эй фасыкъ“ демесин, „Эй гяуур“ демесин», — дейди. Алай айтса, дейди, керти да ол айтхан адамы алай болмаса, не фасыкъ болмаса, не гяуур болмаса, дейди, ол айтханы кесине къайтхан этеди деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтханды. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: «من ادعى لغير أبيه», ким, дейди, кесини атасы болмайын, мени атам башхады деп, кесин, атасын башха адам этсе, дейди, кесин башха атагъа къошуп, «فقد كفر», дейди. Уллу гюнах этди, дейди. Кесини къауумуна къошмайын кесини, мени тукъумум башхады, мени миллетим башхады деп, кесин башха миллетге къошса, башха тукъумгъа къошса, «فليتبوأ مقعده من النار», дейди. Джаханимде орнун хазыр этсин кесине, аны барыр джери джаханим деп. Эм да ким болса да кесини къарындашына «Эй гяуур» десе, дейди, «Эй Аллахны джауу» десе, дейди, ол адам керти да аллай болмаса, кесине къайтыр, дейди, ол айтхан сёзлери. العياذ بالله. Башха да хадисинде айтханды Аллахны келечиси бу магъанада: ичигизде къайсы болса да бир эр киши кесини къарындашына «Эй кяфыр» десе, экисини бири ол халгъа келир, дейди. Энтда башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: ким болса да кесини къарындашына «Эй гяуур» десе, «فقد كفر أحدهما», дейди. Экисини бири алай болур, дейди. Неда ол айтхан адамы керти да алай болур, алай болмаса, кесине къайтыр ол аман айтханы деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтхан. Аллахны келечиси, былайда дуагъа джетебиз да, Аллахны келечиси хаман тёрт затдан тилеп тургъанды, ол тёрт зат болмазча, дейди. Биринчиси, كان يتعوذ من جهد البلاء, сынамакъны ауурлугъундан, къыйынлыкъны Къыйынны, факъырлыкъны уллусундан, ачысындан, буйрукъну ауурлугъундан, ауурундан, гяуурланы, о биреулени аманлыкъларындан, ууларындан, шамататил аъда деп, о биреулени аманлыкъларына айтылады. Хаман аладан, я Аллахым, сен ол затладан бир сакъла мени деп тилек тилеп тургъанды. Башха хадисде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Хакъ керти болуп, Аллах юч затны сизге разы болады, юч затны этсегиз», — дейди. «Юч затха да ачыуланады», — дейди. Биринчиси, бир Аллахха къуллукъ этип, анга тенг этмеген кишини. Экинчиси, Аллаху Тагъаланы китабына къадалып, аны китабындан не ары, не бери чыкъмагъан. Ючюнчюсю, бири-биригизге насихат этген, имамларыгъызгъа насихат этген дегенди. Юч зат болса ачыуланады, дейди, сизге. Биринчиси, къила ва къала, къила ва къала деп кёп сёлешгеннге айталла. Кереклини да, керексизни да, болгъанны да, болмагъанны да сёзню ары-бери джюрютюп тургъан. Ва касрату суал, керексиз кёп сорууну. Ва идаатул мал, ючюнчю, керексизге рызкъыны джоюп тургъан, ачханы джоюп. Былайда аятны да келтирип, «Иннал мубаззирина ихвану шаятин» деген Къуранда аят келеди. Бу ачханы керексизге джойгъанны юсюне аят да барды да, мубаззирле шайтанланы къарнашларылла деп. Мубаззирле кимлелле? Кимлеге айталла мубаззир деп? Ачханы, рызкъыны керексиз джерлеге, хайыр болмагъан джерлеге кёп джоюучула. Джоюп турады бир затны юсюне ачханы. Ол затдан уллу хайыры да болмагъанлай. Башха хадисинде келеди. Эр киши, дейди, башха хадисде да айтхан эдик да, муну аллында дерследе да. Эр киши, дейди, тюз ниети болса, хар этген иши ючюннге да сууаб алып барлыкъды, дейди. Джангыз бир затда джокъду аны сууабы, юйюн мийик ёсдюрюп баргъанда сууабы джокъду. Башха хадиследе да келеди. Омар радияллаху анху айтханда, юйлеригизни мийиклетип бармагъыз керексизге, ахыр заманыны адамла болмагъыз деп, ол Аллахны келечиси хадисинде айтхан адамланы ичинден болмагъыз, керексиз мийик этмегиз юйлеригизни деп. И бу хадисде да айтханы алайды. Хар неде да эр кишини ишлеген затында ниети тюз болса, сууаб алып барлыкъды, дейди. Ол юйюне этажла къошуп баргъаны ючюннге мийикге, анда сууаб джокъду, дейди. Ма былайда энди аны ызындан Аллахны келечисини хадисин айтады: «Ла такуму ссаату хатта ятатавала ннасу фил буньян». Къыямат кюн келлик тюлдю, дейди, адамла бир-бири бла эришгинчинге дери, кимни юйю мийикди, кимни мекямы мийикди деп. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам, затны терси бла ангылап къоймазча къарагъыз. «Мин саадатил маръи», муслиман адамны къууанчы, дейди, дунияда, «ал-масканул васиъ», кенг юйю, «вал джар ас-салих», огъурлу хоншусу, солих, «вал маркабул хани», иги тири аты. Бир башха хадисде энтда мунга къошулады, солих юй бийчеси деп. Дунияда муслиман адамны насып этген затла, насыплы этген затла. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ла такуму ссаату хатта ябния ннасу буютан юшаббихунаха бил марахил», деп. Боллукъ тюлдю къыямат кюн, дейди, адамла юйлерин ишлегинчинге дери, дейди. Ол юйлерини къабыргъалары кийимча болгъунчунга дери, дейди. Кийимча болгъунчунга деп не затха айталла? Бил марахил деп. О кийимни бир оюулары болады. Юйню тышындан болсун, ичинден болсун, оюула этип, ол неме халда, ариу халда ишленнген, ол не зат дейле, бир-бир кирпичлени бери чыгъарып, суратла этип, ич джанындан суратла этип, ол бир украшать этелле. Яман тюнкелликлик, дейди, адамла кеслерини юйлерини къабыргъаларын, ол кийимни оюулары бла украшать этилгенча, юйлерини къабыргъаларын украшать этгинчинге дерди. Джумушакълыкъ. Айшадан келеди хадис. Бир кере, дейди, Аллахны келечиси бла Айша алай туруп тургъанлай, чууутлуладан бир къауум келип кирдиле, дейди, Аллахны келечисине. Сора айтдыла, дейди, «Салам алейкум», деп. Биз билебиз, салам къалай айтылады. Юч харфы барды да, С, Л, М. Салам, салам алейкум. А есть сам алейкум дейле. Л-ны джутуп къояды. Сам алейкум деп. Сам десе, ол ядды, ууду. Сора ол чууутлула кирип келелле да, «Салам алейкум», дейле. «Уу болсун сизге», дейле. Дженгил айталла, ол Л-ны тюшюрюп. Айша аны тинтип къояды да. «Кесигизге да болсун сам да, налат да», дейди. Ызына айланады да. Сора Аллахны келечиси айтады: «Махлан я Айша, эй Айша, айтма алай, сабырлыкъ, сабырлыкъ», дейди. Аллаху Тагъала сюеди, дейди, хар ишде да джумушакълыкъны, ариулукъну, дейди. Сора алайда Айша айтды: «Эй Аллахны келечиси, а сен эшитмедингми аланы къалай айтханларын?» деп. Сора алайда Аллахны келечиси эшитди: «Мен эшитгенем аланы не айтханларын, и мен алагъа да джууап бердим», дейди. «Ва алейкум», деп. «Ва алейкум» дегенни магъанасы неди? «Кесигизге болсун», дейди. «Кесигизге болсун», дейди. Кёремисиз, хар затны эки тюрлю айтыргъа боллукъду. Бери айланып, алынып, налат боллукъла, къыйынлыкъ келликле дерге боллукъду. Или ариу халда. «Кесигизге болсун айтханыгъыз». Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ман юхрамур рифкъа, юхрамул хайр». Ким, дейди, джумушакълыкъны тас этсе, дейди, джюрегинден, болгъан хайырны тас этер, дейди, джумушакълыкъ бла биргелей. Башха хадисинде келеди, саллаллаху алейхи ва салламны: «Акъилу завил хейати асаратихим», деп. Огъурлу, солих адамла, огъурлу адамла, бир абынып алгъанлары болса, бир джангылгъанлары болса, «акъилу», дейди, аланы кёрмегенча этигиз, дейди, аланы кечигиз, дейди. Бир абыннган, бир тапсыз зат этгенлей, сен алай этдинг деп, аны порицать этерге чапмагъыз деп. Джумушакълыкъны юсюнден айтылады. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Бир деп бир затда боллукъ тюлдю, дейди, джумушакълыкъ, ол аны ариу этмей къоярыкъ тюлдю», дейди. Не затны болса да, адамны, затны юсюнде джумушакълыкъ болса, ол аны ариу этер, дейди. Не затны болса да бир затда, дейди, хынылыкъ, къатылыкъ болса, дейди, ол аны аллай бир бузар, дейди. Хадис алай бошалады: «Инналлаха рафикъун юхиббур рифкъ». Хакъ керти болуп, Аллаху Тагъала ашхыды, эм да джумушакълыкъны сюеди, дейди, азза ва джалла. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Алейкум бир рифкъ». Эй, муслиманла, джумушакъ болугъуз, дейди. Къалай да болса, этсегиз да джумушакълыкъ, ол аны ариу этер, дейди. Къалай да болса да алынса, дейди, ол джумушакълыкъ бери, ол аны бузар, дейди. Энтда ма бу хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Инналлаха рафикъун юхиббур рифкъ». Хакъ керти болуп, Аллаху Тагъала ашхыды, джумушакълыкъны сюеди, дейди. Ол джумушакълыкъ бла бергенин, дейди, адамны джумушакълыгъы бла бергенин адамгъа, ол адам хыны этсе, ол хынылыкъ бла алалмазлыгъын, адам хыны этип алалмазлыгъын джумушакълыкъ бла алалыр, дейди. Аллахны бергени алайды. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Яссиру ва ла туассиру». Яссиру десе, тынч этигиз, дейди. Хар нени айтханыгъыз да, этгенигиз да, тынчы бла этигиз, тынчы бла барыгъыз, дейди. «Саккину ва ла тунаффиру», дейди. Бери чакъырыучу болугъуз, дейди. Бери джыйыучу болугъуз, дейди, къачырыучу, юркютюучюледен болмагъыз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Былайда энтда джангыдан джумушакълыкъны юсюнден келеди. Не затны юсюнде джумушакълыкъ этсенг да, ол аны ариу этер, дейди. Не затны юсюнде хыны этсенг да, ол аны бузар, дейди. Бу хадисде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам, «Аль-ашарату шаррун» деб. Ашара деб кимге айталла? Нигъматны ангыламагъан адамлагъа, нигъматха сау бол демеген адамла, игиликни ангыламагъан адам боламыды? Ашарату шарр, дейди. Игиликни ангыламагъан адам, ол аманлыкъны адамыды, дейди. Ол аманчы адамды, дейди. Джюреги къуруб тургъан адам. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам: «Къыямат кюн бола турса да, — дейди, — сени къолунгда бир битим сала тургъан бир затынг бар эсе, — дейди, — сен аны салалай эсенг, — дейди, — къыямат кюн болуб къалгъынчы, сал аны», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде келеди: «Даджалны чыкъгъанын эшитген эсенг да, — дейди, — бир джукъну сала тура эсенг къолунгда, терекни, битимни, сал да боша», — дейди. Адамланы аны ызындан энтда джашаулары болур, дейди. Башха хадисинде айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, юч, бу хадис аллында да болгъан эди, джангыдан къайтарады имам аль-Бухари. Юч дуа мустаджабды, дейди, Аллах ызына къайтарырыкъ тюлдю аланы. Зулму этилген адам, артыкълыкъ этилген адам дуа этсе, Аллах аны дуасын къабыл этер, дейди. Джолоучу дуа этсе, Аллаху Тагъала джолоучуну дуасын къабыл этер, дейди. Ата-ана сабийге дуа этселе, Аллаху Тагъала аны къабыл этер, дейди. Аны къабыл болмазына джангыз себеб неди? Адамны ашагъаны харам болса, адамны ичгени харам болса, адамны кийими харам болса. Алай болмайын, халал ашагъан, ичген, кийген адам эсе, ма бу юч зат да дуа мустаджаб боллукъду. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Иттакъу зулм», къоркъугъуз, дейди, зулмудан, артыкълыкъдан. Хакъ керти болуб, бир артыкълыкъ этгенигиз къыямат кюн кёб артыкълыкъча уллу болур, дейди, базманда. «Уаттакъу шухх», эм да къоркъугъуз, дейди, къызгъанчлыкъдан. Хакъ керти болуб, къызгъанчлыкъ сизге дери болгъан миллетлени, умметлени къурутхан эди, дейди. Ала бир-бири къанларын тёкген элле, дейди, ол рысхы ючюн. Ала харам затлагъа кириб, бузгъан элле, дейди, болгъанны къызгъанчлыкъдан рысхы ючюннге. Эм бай адам кимди? Ол Аллах бергеннге разы болуб тургъан. Башха хадисин билесиз да, Аллахны келечисини: «Адамны, — дейди, — эки ёзени болса алтындан, ючюнчюню излер эди», — деб. Ол эшикни ачсанг, ол тоярыкъ тюлдю адам. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Якуну фи ахири уммати масхун ва къазфун ва хасфун ва юбдау би ахлил мазалим», — деб. Къыямат кюнню аллы бла, дейди, мени умметимде боллукъла, дейди, масх. Масх деб сабийле, ол адамла тюрлю болуб бир тууалла, былай орусча уродливый дейле да, алайла болурла, дейди. Къазф деб ол джулдузланы, метеоритлени атхан кёб болур, дейди, кёкде. Ва хасфун, хасф деб землетрясениялагъа айталла, джер кетгеннге. Ала да кёб болурла, дейди, ахыр заманны аллында. Энтда ол магъанада башха хадис келеди. Къоркъугъуз къызгъанчлыкъдан, сизге дери болгъан умметлени ичинде къызгъанчлыкъ амалтын адамла бир-бири къанларын тёкген элле, харамны харам этиб, харамлагъа да кирген элле, дейди.